Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi selamat ujung minggu bala menyadi peninga semua. Terima kasih mayuh-mayuh agai bala kita ke semampai nganti aku nganjung ensera siri Dinyi Pengelibau tu kujung ke agi. Nya alai begulai kitai ba tusun ke 35 ke sekali tu nitih ke danji aku live pagi tadi. Tau peda kita menyadi au bisi aku live pagi tadi tang nya mah laban semaya aku bisi orang sponsor EB cantik kitai bisi sponsor kena aku nusi. Tusun ke 35. Aram kitai mending ke tusun 35. Ensera anak Keling ngayau ngagai menua anak Raja Remaung tu kujung ke agi. Nyadi ba ujung tusun 34 dia aku ngeleka ke lebuh maya ansi Bujang Berani semengudah mata duku iya tadi tadi deh keda unsut ngena ai seribu ambun seribu titik iya ke nyadi marik Bujang Langai Tingang. Dia deh pantap duku tadi ulih mutus ke tubuh bala Bujang Rait. Tu ke ngasuh Bujang Rait te tadi ke meda ari batu laban iya ke udah ke mekechit ka ngerejang tubuh tepung peraja tang nyu bebali nyadi tepung burak. Nya men sida iya meda gasak ke duku. Enggi ansi bujang berani. Ooh. Melut mata tekenyit memagang. Nya mia lalu nyeradak madah agai bala laban bala mayuh enda tembung maya tu malam hari. Bejimat bala kitai. Pia ku iya. Nya alai nyandau Batu Ilau beda meda duku ansi ke ulih baka nya nya mia lalu mekechit nyurut kediri empu narit ke tubuh umpang. Igat aram tua ke atas kah. Nya alai umpang lalu nitih ke iya. Mengkechit seduai menyadi napat ke emparan nyabur sebayan enggau langai tingang lalu dititih ke bala bukai. Nya meh semua mata duku. Enda ibuh aku nyebut siku-siku. Lalu dasal langai tingang magang sepengudah nya baru iya ngengkah ke baru. Em. Genuk nya kemarik iya. Tang meh utai ke nyadi mata pichak sepiak chukup terang laban iya berantu. Iya meda utai ke dikena nya tadi neh ke ba rekung langai tingang. Depeda pichak sepiak iya lalu nelai ke Bujang Rait. Bisi utai dikena sida iya kan unggal. Nyin marik anak emparan nya baru sebayan. Bisa nya, nya penemu sida iya. Enda tau enda diperati ketua. Au anang guai, tuan guai lak ke bala bukai dulu. Nya alai nyu ngenang ke nya tadi sepengudah duku bala anak orang Panggau ke da unsut ngena ai seribu titik seribu ambun nya menyadi. Nya baru sida ai bepantap bebendar-bendar sida pantap. Rimau bekengkang enggau adi iya Bujang Lang ngansak ke orang ke tebing seberai nyentuk ke datai depuak lubuk. Nya mepantap seduai dua dinga nya bekechebuk. Mantap tubuh bala orang bukai nadai milih nya. Semua ke kena pantap sigi ulih bunuh magang-magang tang laban munsuh amat mayuh betabu. Kemua ke ari ili mega dansa pengayau ranggi baka nya. Laban sida tiga telembak darah enggau tepung peraja sama bela napat ke orang ke lari kili. Gasak ke sida tiga ga baka nya. Au ngasing kediri empu. Nyadi kereta tengah bala burung tu tadi selama buru ujak ke tepu keling dua iku diri menyadi begulai enggau ajung raja burung. Begulai enggau nyambar menu lelang. Tau da pepat sedai empat. Nadai bampu ampun, nadai betagang-tagang. Tu ke ngasuh ratus bala orang ke nyu charut enda nemu diri empu negasak sida tubuh empat. Baka nya mega Bujang Tawang. Nyadi iya tu tadi semampai nyaga Ningkan. Enda berasai Ningkan tu tadi menyadi laban ke nadai duku semampai belakang ba belakang Bujang Tawang. Dia Bujang Tawang nangkap tubuh Ningkan lalu empalung tikau ke iya. Lak ke Ningkan tu tadi bediri begulai enggau Nyebur Sebayan enggau Langai Tingang. Tiga sida merati ari tingkah tebiang enda enggau bepantap. Pantap kulu pantap kili nyadi nyumpang mega bekenya. Arap ke diumpang anang enda ingat di ngemai pala tiga igi. Tang menyadi pemayuh munsuh lebih ari tiga igi. Tang umpang maya tu iya berunding baka tu. Enti iya semina ngarap ke pala nadai ngawa sigi ulih iya. Runding iya tu tadi iya ngingat ke baka ni ku chara iya ke ngemai pala. Tiga igi ke sigi amat dibunuh iya. Huh. Nya mia tu tadi lalu bejaku ngagai apai iya nyandau Batu Ilau entua iya deh. Apai. Baka ni ku ka ngemai pala apai udah lebih ari tiga da ulih aku tu. Kingat ke dom ni ke pantap di tadi. Oh enda nemu enda nemu ku ngingat ke nya malam hari apai. Enda nemu ni bagi bagi ke pantap aku. Oh enggai nyadi baka nya dom. Kingat ke ni abi pantap ngediri empu. Nya meninga apai nyandau Batu Ilau ke mengasuh ngingat ke nya tadi. Dia deh. Umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Iya lalu belanda niki jalai pendai ke rumah panjai iya. Nemu kita nama tuju ke rumah panjai? Iya sekira ka ngiga ui dikena iya. Nadai utai bukai da chara malam hari nama utai ke bisi da pendai deh. Nya mura tekenyit meda tubuh umpang mit mat tenyu mirah debalut darah lebuh ke udah bepantap. Datai iya da rumah panjai menyadi enda bula. Nya meh tepeda ke ribis, ribis tekalung. Nyadi ribis nya tadi kena ke orang begaga ke idas lalu disimpung iya. Nya alai ribis tekalung lalu dibai iya belanda baru kai tetanchang ke iya dipunggung. Datai dipendai iya meda tembung bala munsuh bisi siku tang enda nemu ari ni nemu nya ari Bujang Rait ari Ungkam enda temu. Pamai nya. Nyadi mata duku siku nya tadi benung betembung endar. Em. Enggau mata duku enggi Bujang Kelemayang Mandai. Bepantap seduai iya bepupuh duai Kelemayang Mandai enda ga tepantap pangan diri. Nya alai mengkechit umpang mit gerasi ngasu tisi langit iya lalu nyaup. Aku aya enda ibuh dei. Ke belakang ke agi seduai nya mah Kelemayang Mandai enggau Bantin ke belakang ke agi seduai nyatup bala orang bukai. Meda siku nya tadi ke bangat lama endar belaban enggau Kelemayang Mandai dia dau empang mit ngeresi ngasu tisi langit ngena ilang nerabang kumbai iya ke udah dasal mega mata nya melalu disepu iya mata nya tadi ah anang bula aki sigi duku aku. Ada pepantap tap satup mata duku seduai dinga ngi siku nya deh lalu patah gasak kilang nerebang kumbai. Tekenyit siku nya meda duku ti empu patah tu memaya. Umpam mit gerasi ngasu ti siling ngi tar simpung ngi pala siku nya enggau panjung-panjung. Nya baru pala lalu ditua. Tanchang iya ngundai buk panjai nya tadi ba entang punggung diri empu. Iya ke bisi tanya nya tadi ribis tekalung. Tenchang iya menyadi baru sigi udah dipunggung iya. Gaga amat ati pengayau Ranggi ninga panjung umpang mit gerasi ngasu ti silang nyin. Nya alai bala bukai ke pantap lama agi jarang agi. Meda ke nyu majak jarang baka nya, dia da Bujar Rait lalu berunding. Apo. Alah bala kitai tu ungkam. Enti beketu kitai enda tau enda beguna ke darah. Enda ulih bansa tu. Ndai darah bala kitai ke ditu meh kena. Anang, anang ngena darah orang ke udah mati salah. Enda tau enda ngena duku kitai empu. Meda baka nya, dia dau engkam menyadi iya lalu nyeling ngagai bala iya ke agi idup. Tang bala iya ke agi idup tu tadi nemu reti enggai ke nangkap sida tu. Nya alai bala ungkam iya ke ulih ngelepas kediri empu menyadi bala ke nyadi mensia sida lalu nganyut kediri empu kili. Sida udah nemu berunding nya. Tang meh tubuh siku entara bala ungkam ke ulih ditangkap ungkam empu. Tertikau ke ungkam ngagai Bujang Rait. Apu nyu enda ngelala diri sebala sebakih agi basa tu. Sigi amat jaku nama udah bebali ati nyadi jelu. Enda ngelala pangan diri. Huh. Peda lalu disayat Bujang Rait nyadi. Oi sayat Bujang Rait tubuh siku nya tadi bala ungkam ke nyadi mensia enggau orang nya enda diberi iya penemu. Darah lalu ensambur peda bala Bujang Rait lalu nutu darah nya. Nya menyabur sebayan iya ke bediri di tingkah tebiang enda mukai-mukai nyabur sebayan ke bediri ari tadi. Iya menyadi tak lalu nadai ulih nagang terimpu. Tak nikau ke tubuh diri emparan nya berusebayan meda bala orang nya tadi ke beinsap ke darah tubuh siku nya. Nikau ke terimpu nya mia ngagai tembung bala sida nya tersipak emparan memagang pala ke benung nutu darah. Lalu tubuh terlalu tikau ke kelubuk. Tubuh ke udah disayat nya. Huh. Empu. Tekenyit Langai Tingang meda apai enda ulih nagang diri empu. Tu ke ngasuh Bujang Rait tu menyadi amat kering. Nya ba betangkap da Bujang Rait ke begulai enggau emparan nya Burus Bayan meda utai ke baka nya, nya metangkap seduai enda nemu ku agi. Nyu begusak ke tubuh pangan diri empu emparan enggau Bujang Rait. Nyadi tubuh Bujang Rait udah tumbuh tumbuh bulu. Huh. Meda emparan nya Burus Bayan ke digaga baka nya dia deh Langai Tingang iya lalu bejaku ga Ningkan. Igat. Dei anang ke bukai. Empai maya ngedei. Lalu aku mega enda tau ke bukai. Empai maya enggai aku. Nyin ngedei. Pia ku Langai Tingang nunjuk ke. Nunjuk ke ngagai Ungkam. Nya munsuh dei. Keni ku aku ka ngelaban iya dah aya. Aku nadai duku. Pia ku Ungkam bejaku. Aku nadai maku duku. Nya maka ku aku tu empai angkat. Singin dalam ati ku ka mangka ke semua orang nya. Tak nyebut leka jaku pangka aja Langai Tingang menyadi iya ngasai ke tubuh iya begetar. Angat tubuh iya. Huh. Nyebut pangka aja nya. Pama langai tingang tu empai kitai ninga da satup endar ne menyadi aa da anai irau ditu kitai ninga satup endar. Terima kasih ngagai bala ke udah sponsor aku. Ba ruang nya baruh nya mega bisi menyadi au super thanks. Tanda ringgit sapa kita ka sponsor aku nyambung baruh ne irau. Ukai ke ketegal duit maya ke nyambung segi nyambung menyadi au. Tang ngenang ke ti ba tiktok nya mai meh orang. Sigi ga orang aku enda nemu ngawa aku menyadi au view kita pen komen kita udah meransang ati aku. Terima kasih mayuh mayuh. Aa bensera mesra kitai au rezeki nya petara udah meri nyangkung kitai. Rezeki aku bekaban bepangan enggau bala kita nya rezeki aku. Au dia udah manah. Nya alai nyu ngenang ke nya tadi seduai dua ke bediri angat amat ati meda emparan nya berusebayan ke betangkap enggau Bujang Rait. Emparan amat kering ga maya tu peninga. Enda bula kering iya. Tubuh Bujang Rait ke ditangkap diperekuh ke emparan Tempalong ke ngagai lubuk dinga nyu perebeni. Lubuk nya tadi nyu begumbang digasak ke tubuh Bujang Rait ke Tempalong ke emparan. Nya baru emparan mulai ke terimpu baru agi tingkah tebiang. Lama agi bala ke bukai di tengah-tengah nyu surut laban bala ungkam ke bisi nikal nganyut ke terimpu kili kin enda dikachau nya nyerah. Bala Bujang Rait bisi ke mua ke ari ulu meda Bujang Rait ke udah ditikau ke emparan belanda sida menyadi nuju rumah panjai ke atas ke tingkah tebiang nya. Huh. Tu ke degagai. Degagai ajung Raja Burung, degagai nyambar menoa lelang. Nyentuk ke datai di tengah laman enda jauh ari Kelang Sabung bepantap ga sida dia nyu semak endur bepantap. Meda bala rayat diri empu ke bisi niki ke rumah panjai nya meh. Sekali perejuk. Laban ke sigi tudah betubuh remaung. Enggi pichak sepiak, perejuk iya ari jalai pendai menyadi tusi ensera. Dinga lalu merengung menyadi. Em. Nya meh munyi remaung munyi kurang nyenekung. Nyentuk ke kaki lalu terengkah di ujung tanju sida iya sekali perejuk ari atas batu ari pendai ke atas kin baka kilat. Amat kering ga pichak sepiak. Meda baka nya dia delangai tingang. Iya ke bejaku enggau apai iya. Apai, nyu ngerampit tu apai ukai datai ukai dibaruh agi tu. Ke rumah panjai tu. Enda tau enda dijaga kitai orang ke mit, orang ke biak, orang ke indu, orang ke laki ke enda ke nadai daya din. Enggai ke disayat bala orang tu ngulihka darah. Enda ngawa. Okey dipungga enggau pandak atak bisi datai din. Unggai menyadi ngarapka seduai aja. Nya alai jaku emparan nya bol sebayan munyi tu ngagai anak iya Langai Tingang. Anak aku, Bujang Langai Tingang. Atur tu beketu dum ngambi ketua enda charut. Apai tuai agi dia deh apai deka nyatup ketuai. Kena aku ngerintas ngelebus ke semua utai ke udah dulu laban nya teda laluh ke agi bedau. Nya alai aku deka nyatup Pichak sepiak laban pichak sepiak tu ukai sengapa orang. Iya mega berantu rebak Raja Remaung. Nya kebuah enda ulih bunuh, nya kebuah ulih nyelalai kediri empu. Laban iya mega bepenemu. Nyadi kebiak deka nyatup kebiak anak. Di deka nyatup Bujang Rait. Nyadi chara tua beketu. Nadai atur idup, nadai atur mati. Pemintar, pemandai diri empu. Enti deh enggai aku mati, nya pemintar di. Nya alai kingat ke pesan aku. Nama utai ke patut enda tau enda deh kereja. Tu maya iya. Tubuh tua udah beserara ditu, ba endur ke bukai tua ulih begulai tang diatu enda tau enda nyerara diri. Mengkechit ku anak ke rumah panjai laban aku ke nekat pichak sepiak laban iya belan berantu tuai agi orang bukai. Lalu kingat ke bujar ait nya tekat. Ngarap kia enda datai di rumah panjai. Ni ke seduai menengkira. Ni chara enda milih dini endur. Nya meh menyadi emparan nyabur sebayan. Iya mega lalu nyingkang kaki diri empu asai ke berenyang tanah di menua Raja Remaung endur iya niki ke rumah panjai laban deka nekat pichak sepiak enggai ke salah pengawa salah kereja. Iya lalu ke atas. Nyadi Bujang Langai Tingang iya merati ke puak lubuk. Dia deh Langai Tingang lalu mekechit ari tingkah tebiang nyentuk kaki iya nerengkah ke terimpu dedan. Nama nya tadi Ensurai iya ke endur nanchang sangkar deh. Ari nya iya merati ke. Nyadi Ningkan ngingat ke jaku Langai Tingang ke madah ke ti nyatup anang nyatup orang bukai tang satup ungkam. Haa nya iya menyadi au. Iya alai aku ngeleka kita dulu ba tang tusun 35 tu. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke udah meri pemeri ngagai aku ba live aku ke tadi ke ngasuh aku nganjung tusun 35. Bisi awak kitai deka beperindang ba tusun 36. Enda panjai agi tusun tu menyadi. Panjai-panjai iya tiga ke empat tusun ke nya aja agi. Sigi ambis ensera tu. Ah. Mekang kenu ku neh menyadi sigi baka iya. Au enggau tu mupuk dulu aku. Selamat tengah hari. Sama perindang ngagai bala kita. Terima kasih mayuh-mayuh. Mupuk aku.